Бүгінгі видеода Франклин шемі 4 сағат бойы өз достармен бірге түрмеден қашатын болады, бірақ та оның қолынан бүгін келе ма? Сол үшін видеоның соңына дейін көріп кетіңіздер, лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Жігіттер, айтты ме кеше машинамен жарыспай қояйық деп, әне көріңдер ме, полициялар ұстап алды бізді, түрмеде отырмыз енді, мына жерден қалай шығамыз біз? Франклин, мен ақырын жүрдім ғой, сен ғой өзің ана полицейге соққан, содан кейін бізді ұстап алды ғой, өзің ғой күнәлі. Кім соқты, кім соқпады енді, оның айырмашылығы жоқ ешқандай да, мына жерден қашу керек енді, бізге қалай болса да, мә, саған осы түрмеде отырғанымызға біздің уже бір күн болды, мына жерде қондық қоқара, чоп, мына жерде кроватта жатыр уже. Франклин, уайымдама, мен Веномға звондап қойған, Веном қазір бізді құтқару керек. Веномға дейсің бе, қазір мен Веномға звондайшы, алло, ассалаумағалейкум. Алейкум, Веном, қалай жағдай, не істеп жатсыңдар? Уағалейкум ассалам, Франклин. Сендер түрмедесіңдер ма қазір? Иә, түрмедеміз. Сен не болды? Құтқарасың ба, бізді құтқармайсың ба? Саған темір адам звондапты ғой. Иә, құтқарайын деп отырмын. Сендер қазір ана қаладағы түрмеде екенсіңдер ғой, полицейский жерде. Иә, біз кәдімгі түрмедеміз, андай басқанда жаман түрмеге әлі барған жоқпыз. Сол жерге енді баратын шығармыз. Мына жерде бізден басқа ешкім жоқ екен. Уайымдамаңдар, міне менің қасымда тор бар, тор екеуміз сендерді құтқаратын боламыз. Давайте тезірек болыңдар, жігіттер енді. Мына жерде біздің қарнымыз ашып кетті бар ғой. Бол тез, давай. Так, міне бол звондап қойдым, айтып қойдым, енді мына жерден бір көруіміз керек болады, қашып бар ғой, мына стенаны тесеміз бе, не істейміз, жігіттер басқа қалай бірдеңе іздеу керек қой, не болса да. Механик, мен айтқандай түрменің есігін жақсылап жөндеп таста, жарай ма? Давай бар енді, менің артымнан жүр, қазір мен саған көрсетемін. Біздің түрмемізде ең қауіпті қылмыскерлер жатыр, олармен сөйлеспе, оларды құтқаруға болмайды, жарай ма, түсіндің бе? Иә, түсіндім аға, болды, қазір мен ана есігін жөндеп тастаймын, мен өзімнің жұмысымды атқарамын. Иә, болды, давай кеттік жүр, мына жерде байқап жүр, бұл жерде қауіпті қылмыскерлер бар. Аға, ана түрме шынымен де қорқынышты екен, әрине. Қорқынышты, бұл жерде Лос-Анджелес қаласындағы ең қауіпті қылмыскерлерді ғана ұстаймыз бұл жерде. Так, жігіттер, есікті ашыңдар, болды, міне мен механикті алып келдім, давай механик менің артымнан жүр тезірек. Болды, полицейский аға, мен кіре берсем бола ма? Так, кеттім мен. Абайлап жүр, мына жерден жарай ма? Иә, болды, болды, түсіндім, түсіндім. Мынау ма сонда қауіпті қылмыскерлер деген? Мә, шынымен де қорқынышты екен мәссаған. Бауырым, көмектесіп жүр, сен кімсің? Кім сөйлеген, сенсің ба? Иә, мен, маған көмектесіп жүр, есікті ашып жүр. Жоқ, жоқ, мен механикпін, мен есікті жөндеуге келдім, көрдің ба, есікті жасау керек болып тұр, маған ақша төлейді қазір. Мен саған көп ақша берем, маған көмектесші деймін. Жоқ, ренжіме, ана жерде полицейский аға тұрып, мен саған көмектесе алмаймын, мен өзімнің жұмысымды жасаймын, давай. Саған, сен шынымен де қауіпті шығарсың, мен қайдан білемін, мен сені білмеймін ғой. Так, мен есікті жөндеуім керек, міне, давай есікті жөндеп жіберейін тезірек. Франклин, не болды, сен мен ана көмектесе ма бізге? Көмектеспейді ғой, анау механик па, бірдеңе қарашы, бірдеңе жасап жатыр ма, мен көріп жіберейін асықпай. Ана аңғара, шынымен де мына жерде есік жасап жатыр, мынау шынымен де механик екен, бізге көмектеспейді ол бәрібір. Франклин, звондашы ана Веномға, не болды, бізді құтқара ма, құтқармай ма? Әке, звондап көрейінші, сонымен не істеп жатқан екенсің? Веномдар, не істедіңдер сонымен? Болдыңдар ма? Қайдасыңдар? Сен құтқармайсыңдар бізді? Міне, міне, жолдамыз, біз тор екеуміз жолда келе жатырмыз. Франклин, күте тұрыңдар. Жарайды, жарайды, күте кел, мәссаған. Так, жігіттер, болды, басқа амалым жоқ, мына жерде күтеміз енді кішкене. Әлде өзіміз қасып көрейік пе, қалай қарайсыңдар жігіттер? Давай, давай, шынымен де қасып көрейікші. Халық, давай, сен де қас, жарай ма? Иә, қасып көрейік, мына жерде қазір түрменің астынан шығып кететін шығармыз өзіміз-ақ, иә, әрине шығып кетеміз, давай, қазайық, мына жерде асықпай. Жігіттер, асықпай қасыңдар, жігіттер, асықпай, давай, давай, мына жерде қасып көрейік. Иә, қасып жатырмыз, давай, давай, жігіттер, қасыңдар, тезірек қашып кетеміз. Так, анау механик не болды екен, мен барып тексеріп қайтайын. Так, анау жасап біткен шығар, уже қанша уақыт өтті. Көріп қайтайын, менің қылмыскерлерім не істеп жатқан екен, мына жерде қауіпті қылмыскерлер. Не істеп жатсыңдар сендер? Франклин, полицейский келіп тұр. Сендер не, қасып жатсыңдар ма, не түсінбедім? Так, механик, болды, сен жұмысыңды бітіріп болдың ба? Иә, аға, бітіріп болдым міне. Жарайсың, қазір тексеріп көрейік, есікті тек ашыла ма екен? Міне мазар жоқ, жақсы күшті ашылып тұр екен. Мыналар не істеп тұр қылмыскерлер? Болды, қойыңдар деймін, қазбаңдар, бәрібір сендер мына жерден қаша алмайсыңдар. Мыналар қауіпті екен ғой, шынымен де базар жоқ, бұларды қазір андай жаман түрмеге апару керек қой, басқа нағыз қылмыскерлердің қасына қосу керек бұларды. Сіз қайда апарамын дедіңіз, түсінбедім. Андай нағыз түрмеге апарайын дедіңіз ба? Иә, сендер мына жерде тұрып құтырып жатсыңдар, не істеп жатсыңдар, бүлдіріп қазып жерде. Давайте қазір сендерді машинаға салып кетемін мен. Халық, болды, қой, мына жерден бәрібір қаша алмайтын сияқтымыз, қазір бізді андай жаман түрмеге апарады. Франклин, қайда апарады дейді полицейский? Білмеймін, бір жерге апарайын деп жатыр ғой, базар жоқ, қазір күтеген не істейтін? Мәссаған, бізді түрмеге апарып қамап тастайын деп тұр ғой, кәдімгіден үлкен түрмеге ше, қазір көреміз енді барып. Так, механик аға, жүріңіз енді, сіз менің артымнан сізді шығарып тастайын, содан кейін мен аналар қылмыскерлерді түрмеге апару керек, басқа жерге. Мыналар қашайын деп жатыр ғой, кәдімгіден мына жерден базар жоқ, олардың көздерін құртпасақ болмайтын сияқты. Болды, жігіттер, шығыңдар енді, давайте, болды, мен сендерді қазір үлкен түрмеге апарамын, давай есікті ашайын, давай шығыңдар. Кім бар мына жерде? Франклин, халық, қарақабылан, темір адам және чоп, давайте шығыңдар бәрілерің. Ақыры тыныш отырмайды кесіңдер, давайте жүріңдер менің артымнан, мен сендерді қазір жаман түрмеге апаратын болам. Кеттік, болды, мына жерді сыйламадыңдар ғой сендер, менің артымнан жүріңдер, қалмай болыңдар тезірек. Қайда апарасыз сонда, полицейский мырза?
Жүр дала менің артыма қазір көрсетем, мен қай жерге апаратын бол тез. Мына жерден қашаң дедіңдер ме сонда? Мәссаған боғаздар жоқ екенсіңдер сендер, ә? Жерді қазып түрмені бүлдіріп менің түрмемді. Сендерге қазір қауіпті түрмеге апаратын болам, ол жерде мүлдем қашалмайсыңдар. Жігіттер, міне сендердің жаңа үйлерің, қош келдіңдер. Мынау сендердің енді жаңа түрмелерің болады, көрдіңдер ме? Мә, полицейский аға, мына жер деген қауіпті деген ғой шынымен де? Иә, мына жерде басқа қылмыскерлермен осы жерде түрмелерге жасайсыңдар, жаттығу жасайсыңдар, таңертең тұрып, ішін көрсетіп жүрін түрмеде қалай ұйықтайсыңдар, қандай не істейсіңдер, үшін бәрін көрсетемін қазір, жүріңдер менің артыма. Жігіттер, ана жерден босқа қашайын дедік бар ғой, мә, мына жерге келіп қалдық қой енді. Давай те сөйлеріме тезірек жүріңдер менің артымнан. Так, жігіттер, міне сендердің түрмелерің осы жерде, сендер енді осы жерде ұйықтайтын боласыңдар. Давай те мен сендерге көрсетіп жіберейін кроваттарыңды. Сендердің осы жерден бір енді бөлме таңдап алыңдар. Жарай ма? Иә, полицейскийге түсіндік. Болды, мен кеттім енді, сендерге көрсеттім. Енді осы жерден сендер мүлдем қаша алмайсыңдар. Жаңа үйлерің құтты болсын. Мен кеттім енді, өзім жұмыстарымды бітіріп қайтайын. Жігіттер, енді болды енді, кеттік енді. Өзіміздің комнатамызды таңдап алдық, жаңа айтты ғой, таңдап алуға болады деп. Так, қылмыскерлер ғой, мынау нағыз не істеп отыр, аджиман жасап отыр ма, түсінбедім. Мынау так, мына жерде бір бөлме бос екен, халық табай, мына жерде сен ұйықтайсың. Ал мен болсам мына жерде ұйықтайын, жарайды. Мына жерде жоқ, чоптың үйі болсын, мына жерде чоптың үйіне жарасады екен, кішкентай екен. Мына жерде не істеп тұр олар? Жігіттер, не істеп отырсыңдар, түрмеден қашатын олар бар ма? Мен олар үндемейді ғой, мүлдем вообще базар жоқ. Так, мен тезірек түрмені жақсылап көріп қайтайын, маған қалай болса да қашу керек бар ғой. Мә, мына үшінші этажда бар екен ғой мына жақта. Жарайды, мына жаққа барып көрейік. Үстіне көтеріліп қайтайын, үстінде басқа комнаталар болса мен сол жерде ұйықтайтын боламын. Мәссаған, давай давай кеттік, үстіне барамыз қазір. Мә, мына жерде базар жоқ, көп екен ғой қылмыскерлер, шынымен де анау нағыз түрме екен ғой. Мә, саған айшыны кәдімгі ойнап отыр бәрі. Мен болды, мен мына жерде отырайын осы жерде. Так, жігіттер қайдан олар? Мә, астына жүр ма? Келіңдер жігіттер, мына жаққа. Так, жігіттер, сонымен не істейміз енді, бәрілерің келіп алдыңдар ма осы жерге? Чоп қайда? Чоп астына жатыр ма не? Иә, ол өзінің үйіне кіріп кетті ғой. Жарайды жарайды, ол үстіне көтерілгісі келмейді шығар. Мә, саған мына жерден қашу керек еді, қалай болса да не істейміз жігіттер? Қарақабан, сонымен не істейсің сен? Франклин, білмеймін, ана Веном не істеді? Келе жатыр ма бізді құтқаруға? Білмеймін ғой, келе жатыр ма екен, темір адам. Звондап көрейін ба, қазір звондап көрші ме оларға? Мә, саған. Веном қайдасыңдар? Болсаңдаршы тезірек, бізді құтқармайсыңдар ма? Мына жерде түрмеге, біз кәдімгі қорқынышты түрмеге келіп қалдық қой. Болыңдар тезірек. Иә, Франклин, біз келе жатырмыз, міне кішкене ғана қалды, қазір күте тұрыңдар. Давай күтеміз сендерді, болыңдар тезірек. Әлі келген жоқ қой, мә, саған. Так, күтеміз енді, басқа вариант жоқ, не істейміз енді? Мен сонда да түрмені бір көріп қойдайыншы. Мә, ана түрме шынымен де қауіпті ғой, базар жоқ. Мә, саған. Так, мына жақта жігіттер не істеп отқан екен, мен жігіттермен сөйлесіп қайту керек кішкене. Жігіттер не істеп отырсыңдар, не көріп отырсыңдар? Сен жаңадан келген қылмыскерсің ба? Иә, жаңадан келген қылмыскермін, ана жерде менің достарым бар, осы бөлмеде жатырмыз. Сендер не істеп қойдыңдар? Біз вообще қауіптіміз ғой, сенен де білесің ба? Мәссаған, қашуды қаламайсыңдар ма сендер сонда? Бұл жерден қашты не істейміз, бұл жер керемет жер ғой, тамақ береді, душы бар, бәрі бар. Мәссаған, базар жоқ, сендер сонда өздерің қашқыларың келмей ма не? Так, жарайды, біз болсақ қашамыз, ана Веном қайда екен? Мәссаған, Веномды тезірек келсе екен, бізді алып кетсе екен, мына жерде мен қорқыныш тұрып тұр ғой. Мынау қай бөлме, түсінбедім, мына душ па? Мәссаған, душқа түсіп алу керек еді, айтпақшы. Қалайсың досым, мына жерден душқа түсуге бола ма осы жерден? Сен жаңадан келгенсің ба не? Мәссаған, білмейді екенсің ғой. Иә, осында душқа түсесің, түсіп ал тезірек, қазір охранниктер келіп қалса түсе алмай қаласың. Мәссаған, душқа түсуге болады дейсің ба? Жарайды, көрейін. Мә, мына туалет дейсің ғой, бот ішіп отыр ғой, мынаңеше отыратын жерде жоқ қой. Так, мына жақта не істеп жатыр жігіттер? Мә, мына жақта шомылып жатыр ма не кәдімгідей? Жарайды, шомыла берсін, мен араласпай ақ қояйын, мен де бір душқа түсіп алайын мына жерден. Мә, мына жердің суы жаман екен ғой, суға түсе алмайсың ғой, сасық су ғой. Мәссаған, қой кеттім мен, болды, ана өзімнің достарым алып қайтайын тезірек. Сол, рахмет, мен кеттім. Тор, біз қайда келіп қалдық? Осы ма түрме деп жатқан, айтып жатқан осы жер ма Франклиннің? Иә, осы жер сияқты ғой, қарасайшы да, түрме ғой нағыз. Иә, қазір Франклинді құтқаруымыз керек болады, бізге қалай болса да жігіттерді бар ғой. Так, енді мына жерден кіретін есік тауып алайық. Мына жерде есік жоқ сияқты, бұл жерде қазбасақ болмайды, қазір есік тесіп бар ғой өзіміз. Негізінде дұрыс айтасың, өзіміз негізінде есік жасамасақ болмайтын сияқты, шынымен де бар ғой. Мәссаған, қай жерде жүр екен Франклин бар ғой. Давай мына жерден тоқтайық та, осы жерде есікті қазып мына жерден кіріп көрейік енді қазір, давай кеттік енді мына жерді қазайық, асықпай. Давай давай Тор, қас қас тезірек, давай мына жерді теспесек болмайды, қазір мына жерден кіріп осы Франклинді құтқаратын боламыз. Веном қазып жатыр ма, ақырындап мына жерді қарап тұр, полицейскийлер келіп қалуы мүмкін. Келмейтін сияқты, мына жерде ешкім жоқ сияқты, давай тез жібер тезірек. Қазір тұра тұрмын, көріп алайын, асықпай. Давай давай тестеші тезірек, анау бізді қазір шақырып қалады, асығы күтіп отқан шығар бізді. Міне қазып жатырмын, қазір есікті ашамын, уайымдама міне. Так, әйтеуір дегенде кірдік ішін, давай давай кеттік енді, барымыз деп қайтамыз. Сен мына жақта не полициялар атып жатыр ма, түсінбедім. Бол Тор, бол бол бол, мына жақта келе жатыр қазір Франклин, қайда біздің Франклиніміз? Так, міне кірдік ішіне. Мәссаған, базар жоқ, мына жерде қылмыскерлер көп екен ғой. Франклин, давай жігіттер шығыңдар тезірек, сендерді құтқаруға келдік. Так, жігіттер шықтыңдар ма? Веном, неғып тез келмейсіңдер? Сендерді көп құтқардық мына жерде. Ренжімеңдер енді Франклин, давай да кеттік енді, болыңдар, мына полициялар қазір біздің артымызда қуалауы мүмкін. Давай да чоп, темір адам, болыңдар, жүріңдер тезірек. 5 жылды шығып кетті ғой Веном, көрдің ба? Көрдім, 5 жыл
жолды шық кетті мәсан қазір полициялардың бәрі біздің артымыздан қолайды кеттіген түрмеден қашамыз тезірек ана жақта менің мотоциклім бар соған мінеміз да сосын мына жерден қашып кетеміз жігіттер давайте кеттіге тезірек қашайық давай мә ана жақта полициялардың бәрі келіп апты ғой басар жоқ болыңдар жігіттер кек алушылар сендер не қалып қаласыңдар так міне есіктің өзі ашып тұр ма так енді машина бар ма мына жақта веном қай жерде машина бар ойбай мына жақта полициялар тағы да келе жатыр франклин мына машинаға отырайық қай машинаға мынау ма бол тез отыр давай давай мен барып оталдыра берейін тезірек мә саған атып жатыр мына жан жақта бол халық бол тез жүгіріңдер жігіттер мә саған отырыңдар е-мое қазір бізді атып көзімізді құртады бұлар ғой так былай барамыз мә мына машинаң базары жоқ екен ғой шынымен мына кімнің машинасы білмеймін біреудің машинасы сияқты ғой ә бәріміз сиямыз как раз давай давай отыр тезірек болды чоп франклин газ отырайын енді жігіттер бәрілерің отырып алдыңдар ма иә отырдық давай газды бас тезірек иә газды бастым кеттім мә саған базар жоқ мынау арттан бәрі атып жатыр ғой ойбай аударылып кеттім мә базар жоқ жігіттер ренжімеңдер қайтадан отырыңдар болыңдар тезірек франклин дұрыстап айтамайсың ба нерін білмей қалдым тас тұрған астынан мә саған аударылып кеттім ғой базар жоқ болды енді аударылмаймын мына машинаң шынымен де мықты екен енді полициядан қашып кетсек болды әйтеуір деген түрмеден қашып кеттік қой ә мә саған болды енді түрмеге қайтып бармаймыз біз бар ғой так енді мына жерден қазір қашып кетеміз содан кейін өзіміздің үйімізге кетсек болды бұлар полициялар бізді таппай қалады бар ғой давай сол үшін тезірек газды басып мына жаққа қарай бұрылып кетейікші мына трасса жаққа шығып кетейік кеттік мына жаққа барамыз мә саған болды ана полициялардың бәрі артта қалып қалды мә мына машина базар жоқ машина екен кімнің машинасы түсінбедім біреу машинасын қалдырып кеткен сияқты ғой жақсы болды негізінен бар ғой осы көлікпен қашып кеттік полициялардан бірақ та мына машинаға көп оқтар тиіпті бар ғой сонда да шыдамды екен базар жоқ так кеттік енді болды мына жаққа бұрылып қазір қашып кететін боламыз басқа жаққа қарай әйтеуір дегенде полициядан қашып кеттік бізді таба алмай қалды болды енді осы жерден түсе берсек болады мә түрмеден әйтеуір дегенде қашып кеттік веном сендерге рахмет көп тор екеулерің мә бүгін кимей ме деп ойлап едім бірақ та келдіңдер ғой сендер молодец жарайсыңдар так жігіттер болды осы жерден түсейік та мә саған чоп бізді қайтадан түрмеге қамап тастады мал алдыңғы жолы біз түрмеден қашып кетіп едік бізді тауып алып қайтадан түрмеге тығып тастады ғой базар жоқ енді қалай қашамыз франклин менің қарным ашып тұр мен тамақ ішпедім бір күн бойы иә мен де осы жерде әрең ұйықтадым мына кровати қап қатты екен базар жоқ ауа жұта алмайсың мына жерде терезе де жоқ ешқандай мә саған енді біз қалай болса да мына жерден қашу керек болады менің де қарным ашып кетті бар ғой тамақ ішкен жоқпыз мына жерде полицейский мырза тұр екен соны айтып көрейін ба полицейский мырза мынау мені естіп тұр ма әлде естімей тұр ма түсінбедім так ана жерде өрмекші адам халық оларды түрмеге қамап тастаған ба базар жоқ енді не істейміз чоп қалай болса да қашу керек осы жолы біздің түрмеде екенімізді ешкім білмейді бар ғой алдыңғы жолы бізді веном құтқарған болатын тор екеуі енді бізді кім құтқарады екен мәссаған франклин мен туалетке барғым келіп тұр мына жерде туалет те жоқ қой иә туалет те жоқ мәссаған жарайды чоп ана жерге кіре сал мына бұрышқа міне осы жерде кроваттың артына кіре сал осы жерге отыра сал болды енді басқа амалым жоқ не істейміз енді так енді бірдеңе істеу керек ана есік ашыла ма ашыла ма бірінші көріп алайыншы так о есік ашылады екен ғой так асықпай шығуым керекпін чоп сен сол жерде отыра бересің ба иә франклин мен осында отырамын мен далаға шықпаймын қорқып тұрмын жарайды осында отыра бер мен барып сөйлесіп қайтайын ана өрмекші адаммен халық не істеп жатқан екен мәссаған мына жерде неше түрлі қылмыскерлер бар екен ғой базар жоқ мыналар не істеп жүр қашып жүгіріп жүр ма осы жерде жаттығу жасап жүретін сияқты бұлар жарайды барып сөйлесіп қайтайын өрмекші адам не істеп жатсыңдар жігіттер франклин сен тамақ іштің ба жоқ тамақ ішкен жоқпын мен де сен не істеп жатрсың вообще қалай бәрі жақсы ма мә мына жерде жалығып кеттім далаға шыққым келіп тұр мен мына жерден қашу керек қалай болса да иә қашу керек қазір мен халық сөйлесіп қайтайыншы халық не істеп жатсың сен франклин мына жерден қалай болса да қашу керек бізге иә біз қашу үшін бізде телефон да жоқ қой звондайын десем достарыма бізді кім құтқарады мына жерден мә иә шынымен де веном да жоқ бүгін бізді құтқаратын бар ғой алдыңғы жол сияқты иә веном да жоқ даже құтқаратын бар ғой мәссаған қалай болса да қашып кетуіміз керек болады біз бар ғой так енді барып бірдеңе істеу керек осы қашан тамақ береді екен бізге соны сұрап көру керек еді барып қашан тамақ береді екен ана полицейский мырзадан сұрап көрейінші мәссаған мына жерде не болған өлтіріп тастаған ба базар жоқ полицейский мырза сіз тамақ бересіз ба тамақ бермейсіз ба бізге тамақты ертең жейсіңдер ертең кешкісін мәссаған ертең кешкісін жейсіңдер дей ма базар жоқ жарайды енші мен барып чопқа айтып қайтайын тамақты ертең береді екен бізге бар ғой мына түрме шынымен де қауіпті екен базар жоқ мына жерде ешқандай шығатын есік те жоқ тесік те жоқ еш жерде шыға алмайсың ғой базар жоқ бәрін жауып тастаған бар ғой чоп қорайтып келейін франклин не істедің сұрадың ба өшім айтады тамақты ертең жейсіңдер дейді ертең мені өшім ашатын шығар бізге есік түсу кезде барып тамақ ішеміз өшім күтеміз енді осы жерде мә менің қарным ашып тұр франклин мен қалай болса тамақ ішуім керекпін енді шыда шоп енді кішкене қалды ертең береді шығар мен барып ұйықтап алайын кішкене тағы да мә мына кровать шынымен де қап қатты екен ғой базар жоқ қой осы жерде жатып алайын енді ертеңге дейін күтеміз енді ал жігіттер тамақ ішуге дайындалыңдар қазір мен сендерге тамақ беретін боламын алақай тамақ бересіз ба шынымен де иә бүгін асхана жұмыс жасайды сендер барып тамақ ішсеңдер болады так сендердің естеріңді ашып берейін шығыңдар енді қазір сендерге тамақ береміз жүріңдер менің артымнан асханаға барып тамақ ішіңдер мә қандай жақсы болды базар жоқ тамақ береміз дей ма так ана жерде халық өрмекші адам бәрі шықты жігіттер тамақ ішуге барамыз ба қазір иә тамақ береді дейді ғой тамақ береді дейді шынымен
менде. Менин карным ашып кетти ой катты Франклин. Менин де карым ашып кетти. Жүрүндө жигиттер энди бар тамак жейт так, тамак жейтин эсикин ажак ташар экен. Давай барып көр экен. Кандай тамак берет экен бизге? Айтыр дегенде кеп калды го жигиттер. Мен анын асканасы мен базар жок, асканасында тамактар көп экен го. Жигиттер келиндер тамак жейбиз бәрибиз. Саган жакшы болду го мына жерде. Эмана кандай тамак берет бизге сунда на кола мен бургер бери ма? Саган жакшы болду го негизинде бар го. Так жигиттер на осы стол бос экен. Давайте осы жерге отуруп тамактарыбызды ичип алайык тезирээк. Карым ашып кетти мен. Франклин тамагы дамдеген жесинче кола ичип ал. Я казыр ичип алам. Франклин чынымен де күчтүү экен тамактары базар жок экен. Жигиттер тамактарын шебериндер асып болсун. Саган базар жок. Так мыналарды барып көрүп койтуң да жерде не болуп аткан деген базар жок. Мына неге качып атыр? Менен качып аткан жок. Мына түшүнбедим. Бәрі качып жатыр го базар жок. Шүгүр түрмөдөн качкысы келип тур го деймин булардын бәрі. Так мына жерде бәрі тамак ичип аткан экен. Мына жерде бәрине бургер берем ма сонда? Кой мен тамак ичип алайын тезирээк. Жигиттер сендер ичип атсыңдар ма? Казыр мен отурам. Ал жигиттер асып болсун тамактарынды шебериндер. Мына мен жеп атым тамакты. Франклин тамак дамды экен. Саган күчтүү тамак экен да бургер деген. Чөп жей берсин тамакты көп болуп ичпеген. Күчтүү болуп жакшы болуп барго. Колада дамдегене кола берет экен. Содан кийин картошка фри да бар экен, караш бургермен бирге. Жигиттердин бургери шуну менен дамды экен, базар жок. Так мына жерде неге асканада адамдар аз дейм да баары тамактарын ишип кетип кетип калган сыяктуу, биз эң соңго барган сыяктуубуз го. Мына жерде полициялар отур экен, үстүнө мен барып көрүп кайтуум керекмин. Жигиттер сендер тамактарыңды шебериңдер, мен качатын бирдеңе издеп койдум, жарый ма? Барып көрүп кайт тезирээк, биз тамактарыбызды шебереміз. Мына жерден качпасак болмайт Франклин. Дурус айтасың, халык казыр бул жерден качпасак болмайт шуну менде. Мен барып көрүп кайтам казыр, сендер отура бериңдер сол жерде. Так мына жакта не бар экен? Мына жерге кирүүгө бола ма? Эски ашык тур экен, базар жок. Так мына жерде полицейскийлер бар мекен чын менде? Ал мына жакташы. Мына жер тамак иштейтин жер ма? Так базар жок, мына жерде тамактарды осы жерден жасап берет экен го бизге. Ал мына жерде эч кандай эсикти, эч кандай терезени көрбөй турмун, качууга болотун. Мынанын үстүнө чыгып берейик, мынанын үстүнө не бар экен? Биздин мына жерде полициялар тур экен го, базар жок. Так полициялар эмне иштеп тур бул жерде, түшүнбөдүм. Мыналар карап турат экен го биздин үстүбүздөн. Базар жок. Мыналар мени байкамай турган сыякты, казыр мен байкап болсо согатын сыякты. Так энди мен барып кілтин алып алайын ба? Жок, буларга тийишпей ак коеюнчу, казыр булар көрүп болсо жаман болот. Так мына жерден бәрі көрүнүп турбу? Мына жерден биз көрүнүп турган экенбиз го кадимгидей. Болду, мен кеттим, мен астыга түшө берсем болот. Бәрін көрүп болдум, мына жерден чыгып кетейин тезирээк. Так мына жакта башка не бар бизде, түшүнбөдүм. Мына жакта кирип көрдүм, бул жерде эчтеңе жок. Так мен барып жигиттерге сүйлөшүп кайтайын тагы да. Мына жерде эчтеңе тапкан жокмун мен. Эмне истедиң Франклин, таптың ба бирдеңен? Жок, жок, халык, мен эчтеңе таппадым. Мына жерде эчтеңе жок, баардык эсиктер жабык турат. Үстүнөн полицияга карап турган караш, 4 полицейский тур го, казыр качатын болсок бизди ыстап алат сразу бар го. Сол үчүн качуудун азыр эч кандай да жолу жок. Биз башка эчтеңе истей албайбыз, тек тамак гана ишебиз. Тамактарды шеберинде жигиттер ишип болдуңар ма? Франклин, мен тамагымды ишип болдум. Чөп ишип болдуң ба? Молодец. Мен әлі ишип болган жокмун, ишип атырмын. Маган берші ана бургериңді жемейсің ба? Жей бер мына жерде бургерлердің бәрін жей бер. Бәрі жемей тастап кеткен сияқты ғой тамақтарын. Саған так мыналармен сөйлесіп айтайын боп. Жігіттер не істеп жатса, мына жерде қашатын жол жоқ па? Сенен қашатын жол іздеп жүрсің ба не? Қылмыскер мырза, сіздің осы жерде тұрғаныңыз көп болды ма? Бауырым, мына жерде 15 жыл болды осы жатқаныма, түрмеден шыға алмай жүрмін әлі. Аға, сонда мына жерден қашуға болмай ма не? Қашатын жер жоқ па? Бұл түрмеден ешкім қаша алмаған, ешкім қаша алмайды, түсінесің бе бауырым? Бұл ең қауіпті түрме Лос-Анджелес қаласындағы. Саған базар жоқ. Сен өзің не үшін мына жерге келдің? Сонда түсінбедім, не үшін ұстап алды? Біз сол машинамен жарысқан болатынбыз, қаланың бәрін шулатып бар ғой, бәрін сындырып, сол үшін бізді осы жерге ұстап алды достарымызбен бірге. Базар жоқ, базар жоқ. Енді жаңа үйің құтты болсын бауырым. Жоқ, жоқ, бұл жерден бәрібір қашамыз біз, аға. Біз достарымызбен қашуға дайынбыз. Сен босқа қашайын деп жатсың, бұл жерден қаша алмайсың бәрібір. Жоқ, бәрібір қашамын, мына жерден түсінесің ба? Қашатын жолды іздеу керек, қалай болса да бар ғой. Мәссаған асханасының еш жерінен шығатын есік таппадым. Жарайды, енші тамақтарымызды ішіп сәге. Давайте жігіттер, тамақтарды тезірек бітіріп жандыр, қазір өзіміздің бөлмемізге барамыз. Тамағымызды ішіп енді өзіміздің бөлмемізге келдік. Енді чөп, давай ұйықта, бол осы жерден ұйықтаймыз. Енді ертеңгіден күтеміз, енді білмейміз ана ертең не болатынын. Франклин, мына жер қорқынышты екен, мына жерде отырғым келмейді менің. Мен де отырғым келмейді, басқа не істейміз енді? Амалым жоқ. Давай чөп, осы жерде ұйықтайық. Қазір түнде ма, осы бір жерден шығып көрейік, далаға шығып тексеріп көрейік, жарай ма? Кел енді жат осы жерде. Мәссаған кеш болды уже, қара чөп. Енді біз сыртқа шыға берсек болады, ешкім жоқ па мына жерде? Ешкім жоқ екен. Давай чөп, менің артыма барасың ба? Қаз барам мен сенімен бірге. Давай бол, сыртқа шығып көрейік, сыртта қашатын жер бар ма екен? Қазір асықпай көреміз, мына есікке шығайық. Так міне чөп сыртқа шығып кеттік, базар жоқ. Енді біз асықпай көріп алайық, қай жерден қашуға болады екен, мына жерден қашуға бола ма екен, әлде болмай ма екен? Так мына жерде ешқандай охранниктер көрмей тұрмын мен. Ал мына жақташы, мына жер есіктермен жауып тастаған ғой бұлардың бәрі. Мына жерде полициялар жүр ғой. Кеттік, кеттік, болды чөп, давай давай, қаштық, қаштық. Не болды Франклин, не көрдің? Полициялар жүр, давай давай, тезірек қашамыз, өзіміздің бөлмемізге барамыз. Қазір атып салу мүмкін.
сау нәжеді қашың мүмкін емес қой шынменде, бұл азар жоқ қиын жер екен бар ғой. Давай, давай, тезірек өзіміздің бөлімімізге кіріп кетейік, қазір біз атып тастау мүмкін, бұл азар жоқ, анада полициялар жоқ сұрты қарап, бізді байқаған жоқ, егер байқап қалса біздің жазамызды беруші еді. Давай, кел, чөп, мына жерде отыр енді, ертеңгіде осы жерде күтеміз, басқа амалымыз жоқ бізде. Чөп, не істедің, ұйықтадың ба, таң атты ма әйтеуір дегенде, қой мен тұрайын болды, давай, барып жуынып алайық кішкене. Так, бұл азар жоқ, уже түрмеде отырғанымызға екі күн болды, мәссаған не істейміз де, бар бірдеңе істеп қайту керек. Давай, чөп, түрмеден шыға берсек болады, мына жерден кішкене демалып қайтайық, далаға шығып, так, мына жерден шығу болады. Енді басқа бөлмеге барып тексеріп көруге керек, негізінде қандай бөлмелер бар екен бізді көретін, мәссаған барып тексеріп көрмесек болмайтын болды ғой, бар тексеріп көрейік тезірек. Мынау қандай бөлме, соны түсінбедім, мынау сөйлесетін жер екен ғой, маған ешкім келмеген бе екен, осы көріп қайтайыншы барып, бізді шақырмайды ғой мүлде мына жерге. Так, кім бар мына жерде, басқа ешкім көр. Мынау кім, енді қара қаблан ба? Ема, қара қаблан кепті ғой маған, қара қаблан не істеп жатсын? Франклин, әйтеуір дегенде келдің ғой сен, мына жерде қанша күн болды саған келіп тұрғаныма, сен келмейсің ғой мына жерге. Маған ешкім айтқан жоқ қой сен келді деп, мәссаған сен сонда мен үшін келдің осы жерге? Иә, сендерді құтқаруға келдім, мен осы жерде түрмеде жатқандарыңды маған біреу айтты. Маған қара қаблан, қазір тұр, мен қазір сенің қасыңа отырып алайын. Қара қаблан, сонымен айта бер, қандай план бар, мына жерден қашуға бола ма екен? Иә, бұл жерден қашуға болады екен, мен қашатын бір жер таптым. Қойшын ба не, мәссаған дұрыс болар еді, бірақ ақырын сөйле, қазір бізді ешкім естіп қалмасын, мына жерде охранниктер отыруы мүмкін бар ғой. Қазір естіп қалса сені алып кетуі мүмкін. Сол үшін асықпай сөйле. Өшім жігіттер, мен бүгін түнде сендерді түрмеден қашыратын боламын. Алдымен мен охранниктердің көздерін құрту керек. Мен бір жолын таптым, бүгін соны істейтін боламын. Соны істесең дұрыс болар еді. Қара қаблан, мына жерде отырып біз шаршап кеттік бар ғой. Шөптің қарны ашып, өшім қалық болса арықтап кеттік кәдімгідей. Ал мен болсам ұйықтаған жоқ, мына жерде мүлдем екі күн болды отырғанымызға. Бізді қалай болса құтқар енді, жарай ма? Жігіттер, уайымдамаңдар, бүгін біз сендерді құтқаратын боламыз. Тезірек асығыңдаршы, мәссаған. Кім бар сенің қасында, басқа біреу бар ма? Жоқ, өзім ғана келдім. Өзің ғана келсең сен қауіпті ғой, сен өзің істей аласың ба? Істей аламын, айындама. Мәссаған, давай давай тезірек істеп әкел енді. Маған бір телефон ба, бірдеңе беріп қойсайшы, маған звондайсың. Міне қазір беремін саған. Так, телефонды алдым, болды, базар жоқ, рахмет саған. Қашатын кезде мен саған звондаймын, сол кезде шығыңдар, жарай ма? Шығамыз әрине. Ал енді мен кеттім, өзімнің бөлмеме барып халықтарға айтып қайтайын. Айтып бар тезірек. Ал қара қаблан, саған сәттілік, мен кеттім, ал барып өзімнің достарыма айтып қайтайын. Тезірек бізді құтқар енді, давай. Болдым, мен кеттім, енді барып біз дайын тұрайық қашуға. Қара қаблан, міндетті түрде бізді құтқар, ал біз кеттік, ал біз дайын тұрамыз. Жігіттер, уайымдамаңдар, бүгін мен сендерді құтқаратын боламын, қалай болса да. Так, кеттім қазір, мына жерден барып мына охранниктің көзін құртайын, содан кейін мен сендерді құтқаратын боламын, асықпай бар ғой. Мына жерден кіруге болады, осы жерде бір охранник бар ғой, бәрін қарап отырған, қазір мен соның көзін құртып тастайын, содан кейін Франклин қаша берсеңдер болады. Қайда ол, алыста екен ғой, үстінде отырған екен, қарап бәрін, бұғазы жоқ, қазір барып көзін құртамын мен. Қайда ол, мына жерде ма? Міне тұр екен ғой, бұғазы жоқ, мені атып қояды ғой. Полицейскийдің бөлмесіне кіруге болмайды мына жерге. Бәрібір маған қазір, мен сенің көзіңді құртамын, бергел бері. Мә, саған керек болса, мә, ұйымайы, бүгін мен достарымды бәрі құтқарамын, мә, саған керек болса, мә, саған ұйымайы, болды әне. Мынаны өлтірдім. Енді Франклинге айта берсем болады, Франклин қашуға дайындала берсін. Алло, Франклин. Қара қаблан, не болды? Жігіттер, охранниктің көзін құрттым, енді қашуға дайындалыңдар, қазір қашасыңдар. Қара қаблан, біз дайынбыз, қазір мен айтып келейін, сонда да қайтада ескертіп, рахмет саған көп-көп, қазір қашамыз өшім. Так, өрмекші адам қайда? Халық, не болды, Франклин? Қашуға дайындалыңдар, жігіттер, бізді қазір қара қаблан құтқарады. Қайда, неде өрмекші адам қайда? Өрмекші адам, түрмеден қашуға дайындал, қазір бізді қара қаблан құтқарады. Шын ба, өтірік пе? Шын айтамын, қазір бізді құтқарады. Ал жігіттер, бүгін қашуға дайындалыңдар, бүгін біз мына жерден әйтеуір дегенде қашатын боламыз. Так, чөп, сен не істеп жатсың? Мен барып достарымды көріп қайтайын. Мәссаған, бүгін түрмеде отырғанымыз уже үш күн болды ғой, бұғазар жоқ, бізді ана қара қаблан құтқарамын деп келіп еді, әлі келген жоқ қой. Мәссаған, звондасам да алмайды, қайда екен ол, бұғазар жоқ, оны ешкім ұстап алған жоқ па екен полициялар? Так, барып қайтайын. Жігіттер, не істеп жатсыңдар сендер? Түрмеден шыға беріңдер, болды, қазір не ғой, демалыс қой, қазір далаға шығып кішкене таза ауа жұтып қайтуға болады, қазір біраздан кейін асханаға барып тамақ ішетін боламыз. Жақсы болды ғой, әйтеуір дегенде қарным ашып тұр. Франклин, мына жерден қашан қайтамыз, әйтеуір дегенде? Франклин, біз қашан қайтамыз? Халық, өрмекші адам, асықпаңдар, қазір қашамыз. Алдымен ана қара қабланға звондау керек еді. Мәссаған, қара қабланға звондасам да алмайды бар ғой, базар жоқ, қайда кеткен? Алдыңғы жолы ол бізді құтқарамыз деп ана охранникті ұрып талдырып еді, одан кейін жоқ болып кетті ғой. Білмеймін, өшім көреміз бар ғой. Алдымен біз жігіттер тамақ ішіп алайық, кейін қарнымыз ашып кетті бар ғой, бірақ та бізді бәрібір құтқарады мына жерден. Сонда да осы жерде біз үш күн болды осы жатқанға. Мәссаған, түрме, базар жоқ екен, ішіміз пісіп кетті ғой кәдімгідей. Франклин, негізінде тамақ ішкен дұрыс болар еді, қарным ашып кетті менің де. Өрмекші адам, менде қарным ашып кетті бар ғой, базар жоқ, ана чөп қайда? Мә, чөп не шықпай жатыр, түсінбедім. Франклин, ол чөп ауырып қалған жоқ па? Әлі жоқ па, шықпай жатыр ғой.
Я барып көріп қайтайыншы, не болды екен? Мәс, саған чөп әлішіп қой. Чөп, не істеп отырсың? Шықпайсың ба мына жаққа қарай? Франклин, мен шығу қорқып тұрмын. Не болды? Не болды? Мына жерден не ішім пісіп кетті ме? Иә, мына жерден қашқым келіп тұр, мен бар ғой, қорқып тұрмын мына жерден. Үйге барғым келіп тұр. Чөп, үйге барамыз әлі, қорқпа, қашамыз мына жерден бар ғой. Мен бізді қарағаптан құтқарамын деп алдын кетіп еді, әлі жоқ бар ғой. Алдыңғы жол ол охранникті ұрып талдырған еді, одан жүді жоқып кетті, ол связға шықпай қалды. Жігіттер, өшім бар, тамақ ішемізді бар, сұрап қайтайыншы мен мынақтан кімдерден, охранниктерден тек, бізге бүгін тамақ беремеген, қандай тамақ береді екен? Мен күнде бургер жеп шаршап кеттім ғой мен. Ассалаумағалейкум аға, охранник аға, сіз өшім асханаға барамыз бүгін? Жігіттер, күтіңдер, қазір барасыңдар тамақ ішуге. Не болды? Қарындарың ашып кетті ме не? Иә, қарнымыз ашып кетті ғой бәріміздің, мен соң тамақ ішіміз келді. Күтіңдер, қазір барасыңдар. Біраздан кейін ашамыз есікті. Болды, ашамыз дейме, жақсы болды ғой. Мен соң қарнымыз ашып кетті. Франклин, бүгін қандай тамақ береді екен бізге? Бургер береді ме тағы да? Күнде бургер жеп кетті ғой. Мәссаған кола мен бургер сосын фри беріп, мен шаршап кеттік қой. Айтпа, шаршап кеттім, мен каша жегім келіп тұр кәдімгі. Каша ма? Мен де негізі кәдімгі тамақ жегім келіп тұрады бар ғой. Көреміз енді бүгін қандай тамақ береді екен. Жігіттер не істеп отыр? Аяқта өз өзімен әңгімелесіп отырмау үшін түрмені қараңдар жігіттер. Мына жерде бос бөлме бар екен. Мүмкін мен мына жерге барамын ба? Қалай ойлайсың жігіттер? Өзіңнің бөлмеңде отырайын, мына жер сасып кеткен ба біртүрлі екен. Шынымен де біртүрлі жер екен. Баса жоқ, мына жерде алдын басқа адам отырады бар ғой, олардан шығып кеткен сияқты ғой. Ол түрмеде уже отырып болды, енді ол қазір азаттықта жүр. Енді бізде қазір біраздан кейін қашатын боламыз. Жігіттер дайындалып жүріңдер, бізге енді қара қабылан звондау керек. Ол бар ғой, бізге бірдеңе деп айту керек. Мына жерден шыққандай қашатын жер таппадық бар ғой бәріміз. Жігіттер, тамақ ішеміз, тамақ. Тамақ дей ма? Жақсы болды ғой, айту деген жүріңдер, жігіттер тамақ ішеміз. Мә, жақсы болды. Так, есікті ашасыз ба? Иә, ашықпайды, кіре беріңдер. Болды. Давайте жігіттер тамақ ішеміз қазір. Мә, саған. Франклин, бүгін тағы да сондай тамақ қой. Иә, бүгін тағы да осындай бургер жейміз. Мә, саған шаршап кеттім бар ғой. Күнде бургер жеп, мына адам уже талып қалған ғой, тамақтан уже шаршап кеткен сияқты ғой. Енді жігіттер, басқа амалым жоқ, не істеймін енді, осындай тамақ ішеміз. Біз басқа енді қарнымыз аш болып жүре бермейміз ғой мына жерде. Сонда да мен барып сұрап көрейінші, басқа тамақ жоқ па екен? Мәс, анау біздің поварымыздан сұрап көрейін. Ассалаумағалейкум аға, бізге басқа тамақ жеуге болмай ма? Ана бургерде шаршап кет. Бауырым, тамақ беріп тұрмай же, енді бізде басқа тамақ жоқ сендерге жасайтын. Сендерге бәрібір емес пе, түрмеде отырсыңдар ғой. Аға, енді біз шаршап кеттік қой, бір тамақ жеп жеп күнде, басқа тамақ берсеңізші енді. Жоқ, басқа тамақ же, қазір ату охранниктер сені ұрып соғып тастайды қазір. Мәс, саған жоқ, керек емес, соғудың керек емес. Мәс, соғып тастайды деп қорқытып қойды ғой мені. Мәс, Франклин, не істедіңіз? Сонымен тамақ беремін екен, басқа тамақ. Жігіттер, болды, шытаңдар, енді жеңдер, осы басқа тамақ жоқ дейді бізде. Жарайды, жей беремін сенше. Давайте қай столға отырсақ болады екен мына жерде. Так, давай жігіттер, осы столға отыра берейік, біз өзіміздің столымызға. Ал жігіттер, тамақты алып отыра беріңдер. Так, мен барып көріп қайтайын, мына жақта охранниктер не істеп тұр? Базар жоқ, мыналар не? Мәссаған, осылар осы жерден қарап тұрады ғой деймін. Мә, мына охранниктер бізді аңдып отыр ғой, бар ғой, біздің қашатынымызды білетін сияқты бар ғой. Бірақ сонда да абай болуымыз керек болады. Бүгін қара қаблан бізді құтқару керек. Жігіттер, сол үшін тамақтарды жеп алыңдар, жақсылап күштеріңді толтырып алыңдар. Жігіттер, давайте жеңдер тезірек, мен де жеп алайын, тек қарным ашып кетті менде. Франклин, общем, мен барып бір жерге жүріп қайтсам бола ма? Қайда барасың, өрмекші адам? Душ қабылдағың келіп тұр бар ғой, шамалғың келіп тұр. Абайлап жүр енді, өрмекші адам, сені біреу ұрып соғып кетпесін мына жерде. Жоқ, мен ешкім соқпайды, мен кеттім, бар қорықпайтын мына жерде. Так, мен өзім мына түрмені дұрыстап көрген жоқпын, мен қорықпайтын алдымен. Қандай жер бар екен түрмеде? Мә, саған шомылатын жер бар ма екен мүлдем? Или жоқ па екен? Бар қорықпайтын тезірек. Асханадан шықтым, енді мен қалай болса да душты тауып алуым керек. Мә, шомылмағаныма қанша күн болды, сасып кеттім ғой мен. Мана түрме шынымен дәу екен ғой. Базар жоқ, так мен кеттім, енді барып іздеп қайтайын, душ қайда екен? Жігіттер мына жақта не істеп жатқан екен басқа адамдар? Бірақ сонда да абай болу керек. Бағана Франклин абай бол деді маған бар ғой. Қазір мен бір соғып кетіп жүрсем, саған мына жақта мүлде качоктар көп екен ғой түрмеде. Так, жарайды жігіттер, сендер істей беріңдер, ал мен болсам душ табуым керекпін. Қалай болса душ қай жерде екен? Мына жерде душ бар ма? Мына жерде душ бар ма? Так, мынаның ішінде кіріп көрейік, душ бар сияқты. Әйтеуір дегенде душты тауып алдым ғой, осы ғой деймін душы. Мә, саған жақсы болды ғой, қазір душқа түсіп аламын. Мына жер не? Ма, мына жер быт шығып жатыр ғой. Так, жарайды, алдымен жақсы таза жер тауып алайыншы. Мына жерде екі адам тұр ма? Түсінбедім. Мә, саған ала бірдеңе сөйлесіп тұр ғой дей ме? Оларға мән бермей ақ қояйын, осы жерге шомыла салайын. Бәсеке, біз қара қабыланды ұстап алдық. Мә, не дейді мыналар? Қара қабылан дей ма? Қара қабылан бізді құтқаруға келмеді, бұлар ұстап алған ма? Түсінбедім. Ой, мен бұлардың әңгімесін естіп тұрайын. Оны байлап қойдыңдар ма? Иә, байлап қойды. Оны қара қабылан екен, осы жерде бір адамды құтқаруға келген екен, оны ұстап алдық біз. Дұрыс істедіңдер, дұрыс істедіңдер, жігіттер, жібермеңдер оны. Иә, содан кейін бәсеке, бұл жерден біз өзіміз қашуымыз керек болады, қалай болса да бар ғой. Иә, қалай болса да қашу керек болады. Мәссаған, олар не дейді? Түрмеден қашамыз дей ма? Ма? Иә, бәсеке, уайымдамаңыз, біз жақында түрмеден қашатын боламыз, біз екеуміз ғана қашатын боламыз, бұл жерден басқа ешкім қаша алмайды бізден басқа. Мына жерде біреу тұр ма? Мына жерде кімсің сені? Аға, кешіріңіз, мен душқа түсіп жатырмын, мен сіздің әңгімеңізді естіген жоқпын. Өтірік айтпа, мә, саған керек болса. Біздің әңгімемізді естіп қояды ғой, бәсеке, көрдіңіз ба? Кім ол естіп тұрған? Білмеймін, бір түрмеде жатқан бір бала сияқты, мынау түсінбедім. Маска киіп алған бетіне. Не істейін, бәсеке? Алып кел, бері алып кел онда. Қазір алып келемін.
Басеке мне ставалды, мне көріңіз, таңғараңыз, маска кейіп аған ба бетіне түсінбедім. Мынау кім өз сонда түсінбедім, осы жерде түрмеде жатқан бала ма не? Иә, біздің әңгімемізді естіп қойды, не істейміз? Байлап қойыңдар, нанды, жібермеңдер. Иә, басеке қазір мен алып кететін болам. Базар жоқ, біздің әңгімемізді естейін дедің бе? Енді сен мына жерден ешқашан қаша алмайсың. Болды, басеке, мен кеттім, қазір байлап қоямын, алып кетем. Біздің әңгімемізді естіген үшін жауап бересің қазір. Ешқашан жібермейтін болам. Жігіттер, ана өлмекші адам қайда кетті, түсінбедім. Әлі келген жоқ қой, душқа кетем деп еді, әлі жоқ, мәссаған тамағы осы суып қалды. Біз бұзақ жеп алып тамағымызды не істейміз, жігіттер? Франклин, өлмекші адамға бірдеңе болған сияқты ғой. Иә, мен де солай ойлап тұрмын, бірдеңе болған сияқты ма? Түсінбей тұрмын бар ғой. Так, жүріңдер енді, жігіттер, іздеп қайтайық, қабылатын шығармыз мүмкін, өлмекші адамды. Мәссаған, әлден охранникті сұрап көрейін ба? Так, мына охранник бізді қарап отыр, бұдан сұраудың пайдасы жоқ сияқты. Оны өзіміз таппасақ болмайды. Жігіттер, давайте жүріңдер, тамақтарын ішіп алыңдар ма? Өлмекші адам әлі тамағын да ішкен жоқ, қайда кетіп қалды, түсінбедім. Франклин, оны қайдан іздейміз біз? Білмеймін, өшімді түрмені аралап іздеп көрейік. Мә, не болып кетті? Өлмекші адам да жоқ, қара қаплан да жоқ. Алдын қара қаплан бізді құтқаруға келеді, білесіңдер ма, жігіттер, кеше? Иә, білеміз, звондады ғой бізге. Иә, охранникті талдырып еді, одан кейін жоқ болып кетті ғой олды. Мәссаған. Бірдеңе болып жатыр еді, жігіттер, қалай болса да табуымыз керек біз бір ғой оларды. Так, міне далаға шықтық, әйтеуір асханадан шығып кеттік. Енді біз осы жерді іздеп қайтайық, мына жігіттер білемеген. Мәссаған, бүгін қалай болса да ол өлмекші адам табуымыз керек болады. Так, мынау вообще енді білмейтін сияқты ғой. Так, жерге мына жаққа қарап көрейік, мына жерде көптеген түрмеде отыратындар бар екен, қылмыскерлер, базар жоқ. Так, мәссаған, олар білемеген, білмеген. Жігіттер, сендер осы жерден өлмекші адам деген баланы көрмедіңдер ма? Қайдағы өлмекші адам, мен танымаймыз біз оны. Мәссаған, біз оны ешкім танымаймыз, сонда түсінбедім, жарайды. Так, жігіттер, болыңдар. Франклин, не дейді олар? Чоп, өшім, танымаймыз дейді оларды бар ғой, ешкім танымайды. Мәссаған, біздің уже екі досымыздан айырылып қалдық бар ғой, біз қалай болса да құтқаруымыз керек болды оларды бар ғой. Так, давай мына жаққа қарап көрейік, мына жерде не бар? Жігіттер, наңғарады, мына жерде алма өсіп тұр ма? Франклин, алма жеу керек еді. Иә, алма жеу керек еді, түрмеде алма еккен ғой, базар жоқ. Так, мына жерде бақша бар сияқты ғой, наңғарандар, жігіттер. Мана бақшаны бір көріп қайтайық, мына жерде не бар? Мәссаған, мына жерде асқабақ, капуста, бәрі бар ғой, базар жоқ. Мына жерде клубника бар екен. Мәссаған, кәдімгідей осы жерге бақша жасапты бар ғой, түрмеде отыратындар. Иә, күштігіне жеп алайық па, теріп? Жеп алайық, давайте, жігіттер, кішкене жеп алыңдар, асықпай. Мен осы жерде кішкене жүре тұрайын, содан кейін іздеу керек, тезірек бар ғой. Иә, міне, мен жеп жатырмын, жеп ал, жеп ал. Да, мен болсам мына жаққа барып қайтайын, жігіттер, сендер содан кейін менің артымнан келіңдер. Так, мына жерде алма бар, так, мына жерде ше, мына жерде мәссаған, мына жерде качок тұр ғой, базар жоқ ғой, бәрі. Кәдімгідей качок сөйтіп отыр ғой. Так, біз де барып кішкене жаттығу жасап қайтайық, жігіттер, көріп қайтайық, мына жерде мүмкін өлмекші адам бар шығар осы жерде. Так, есігі қай жақта? А, мына жерде екен ғой есігі. Так, не істеп жатыр мына жерде? Так, жігіттер, қалайсыңдар, өлмекші адамды көрмедіңдер ма? Өлмекші адам танымаймыз біз. А, танымайсыңдар ма? Жарайды, жарайды. Так, мыналарды мен төлесейін тұрмын, мәссаған, керек болса мен ол маған шабуыл жасайын тұр ғой, базар жоқ. Мыналар өздерінше атаман болып алған ба? Мәссаған, мен осы жердегі атаманмын, түсіндің ба? Менің атым Франклин болады. Мәссаған, менің достарым бар, ана халық чоп деген, қазір сендерді айырады ғой. Мәссаған, керек болса базар жоқ, талдырып тастағансың ғой. Ақта тұр қалғым. Мәссаған, сен әлі қоймайсың ғой, базар жоқ. Так, все болды, бәрін ұрып тастадым. Мен ол әлі қайтпаймын деп тұр ма не? Мәссаған, ойбай, наған тиіп кетті ғой. Мәссаған, керек болса мә, бәрін ұрып тастаймыз осылай. Болды, все, кеттім, тезірек қашып кетейік, а то қазір мына талпамен жабылады маған бар ғой. Болды, кеттім, мен өлмекші адам тезірек табуым керекпін. Ана халық қайда кетті, айтпақшы? Халық чоп, әлі тамақ жеп жатыр ма олар? Жігіттер, не істеп жатсыңдар? Франклин, қайдасың сен? Мына жақта жүрсің ба? Жігіттер, сендер мына жерден шыға алмай қалдыңдар ма не? Иә, есік таппай қалдық қой, қай жерде есік? Мына жақта есік, міне міне осы жақта жүріңдер, мына жаққа кел, мына жаққа кел, міне міне есік, көріп тұрсың ба? Мына жақтан шығасың. Болды, болды, түсіндім. Чоп қайда? Чоп, чоп, бері кел, чоп. Ана чоп жер қазып жатыр ма не? Иә, жер қазып жатқан сияқты. Франклин, не болды? Чоп қайдасың сен? Мына жақта жүрсің ба? Мен таппай қалдым ғой. Так, жігіттер, сонымен не істейміз басқа? Не істедің, көрмекші адам таптың ба? Жоқ, тапқан жоқпын әлі, қайда екен білмеймін. Өшім жүр, мына далада жоқ екен, еш жерде бар ғой. Мен бәрін көріп сұрап шықтым, ешкім де жоқ, ешкім білмейді оларды бар ғой. Еш жерде жоқ қой. Енді біз ана түрменің ішін іздеп көрейік, басқа жерлерде душты көрейік, айтпақшы, душ бар ғой. Ол душқа кетіп еді негізінде бар ғой. Иә, бірінші душты көрейік, душты шығар ол. Дұрыс айтасың, халық тезірек іздеп қайтайын, мен душқа барайын. Франклин, сен душ жақта көріп қайт, мен басқа жақта көріп қайтамын. Сендер басқа жақта көріп қайтасыңдар ма? Иә, біз чөп екеуміз басқа жерде көреміз, мына осы арт жағын көреміз. Менің өшім іздеп қайтамыз, екіге бөлінсек тез табатын боламыз. Дұрыс айтасың, негізінде халық екіге бөлінсек шынымен де тез табатын боламыз. Сол үшін сендер екеулерің ана жақтарды іздей беріңдер, ал мен болсам түрменің ішін көремін, жарай ма? Иә, давай өшім. Давайте, жігіттер, мен кеттім, барып көріп қайтайын, тезірек мынаның ішіне кіріп кетейін. Осының ішінде бар шығар. Так, міне душқа да келдім, осы ғой деймін, душ. Өрмекші адам қай жерде болуы мүмкін? Мына жерге барған шығар ол, әлде барған жоқ па? Мен барып көріп қайтайын, мына жерде ешкім жоқ басқа. Мына кісіден сұрап қайтайын. Аға, сіз осы жерде өрмекші адам көрген жоқсыз ба? Өрмекші адам қандай ол? Бірінші десіп тұрмын, өрмекші адам деген бала бар ма мына жерде? Иә, өрмекші адам деген бала бар, өші маска киіп алған, бетіне қызыл маска. Жоқ, жоқ, талмаймын, мен көрген жоқпын мына жерде мүлдем. Көрген жоқсыз ба точно? Жоқ, жоқ, көрген жоқпын, көрген жоқпын. Мына жерде бағанадан мен отырмын, ешкім келген жоқ. Сонда өрмекші адам мына жерге келген жоқ па не? Жоқ, жоқ, танымаймын деймін, көрген жоқпын. Мәссаған, өрмекші адам сонда мына жерге келмеген болушы ғой. Ол душқа келем деп кетіп еді ғой негізінде, қайда кетуі мүмкін?
мәссаған. Жарайды, мен екінші бөлмені көріп қайтайын, басқа жерде бар шығар. Мына жерде екінші есікте не бар екен мына жерде? Так, мына жерде качоктар бар ма, түсінбедім. Осы жерде өрмекші адам турнировка жасап жатқан жоқ па? Так, жоқ, мына жерде басқа ешкімді көрмей тұрмын. Мына жердің бәрі қылмыскерлер екен, жарайды, келесі бөлмені көрейік. Мына бөлмеде не бар екен бізде? Так, мына жерде теннис ойнайтын бөлме ма, түсінбедім. Мына жерде ешкім жоқ екен, теннис ешкім ойнап жатқан жоқ. Жарайды, енді мен келесі бөлмеге барып көрейін. Мынау қандай бөлме? Түсінбедім мен. Сан көрмеген жерлер ғой, базар жоқ. Так, мына жерде су жасап отыр ма? Түсінбедім, мына жерде душ бар ма? Тағы душ бар ма? Жоқ, мына жер басқа жер сияқты. Жарайды, астына түсіп көрейін, мүмкін осы жерде шығар, өрмекші адам бір ұстап отыр ма екен, а? Так, барып тезірек құтқарым керек, қалай болса да. Өрмекші адам, қайдасың? Өрмекші адам. А, мына кір жуатын жер екен ғой, наңғарында мына жерде қылмыскерлердің киімдері бар екен, бұлар соны жуат екен ғой, базар жоқ. Мә, сол мына жерде осы машинкамен жуа ма? Мә, дәу машинка екен, а? Так, мына жерде сондай басқа ешкім жоқ па, не түсінбедім, а? Мына жерге ешкім келмейтін сияқты ғой, ана есігін жауып кеткен ба, түсінбедім. Так, мына жақта не бар, мына жерде? Опа, мынау кім? Ұйықтап қалған ба? А, жоқ, ана жөндеп жатқан екен ғой, мына астын базар жоқ, тұр басы тесіліп қалған ба сонда? Так, жарайды, жасай берсін. Мә, мен барлық жерде көріп шықтым, еш жерде жоқ қой. Енді мен өрмекші адамды қалай болса да табуым керек, мүмкін халықпен шөп тауғанша далада, я, далаға шығып көрейін тезірек. Мә, ато мен үйдің ішін бәрін көріп шықтым, еш жерде жоқ. А, айтпақшы, ана өрмекші адамның бөлмесіне барып көрейінші, өзінің жатқан сол жерде бар шығар мүмкін. Так, сол жерді көрейін енді. Егер ол жерде жоқ болса, енші түрменің еш жерінде жоқ, қазір тезірек шығып көрейін. Міне, жататын бөлмеге де келдім, дәгеннің ішін көріп қайтайын, асықпай, мүмкін осы жерде бар шығар. Өрмекші адамның бөлмесі мына жерде. Е, өрмекші адам, мә, өрмекші адам жоқ қой мына жерде, базар жоқ. Е, мә, барлық жерде көріп шықтым, еш жерде жоқ, енші далада болуы мүмкін. Әйтпесе түрменің бәрін іздеп шықтым, еш жерде жоқ олар ғой. Қалай болса да бүгін мен оларды табуым керекпін. Мына жақта көрейін, мына жерде ешкім жоқ. Мынаның үстінде бар ма екен? Өрмекші адам, өрмекші адам, қайдасың, өрмекші адам? Ешкім дауыс бермей жатыр, значит, мына жақта жоқ қой, а? Жарайды, енді мен далаға шығып көрейін, халықтар қарап қайтайын, халықпен шөп мүмкін. Тауып алған жер уже олар, бірге отырған жер. Так, қой, тезірек кеттім. Енді мен халықтарды тауып қайтайын, халықтар қайда екен? А, мына жерде екенсіңдер ғой, а? Франклин, естерің таптың ба өрмекші адамды? Е, жігіттер, мен сендерден сұрайын деп отырмын, таптыңдар ма сендер өрмекші адамды? Е, жоқ, таппадық, далада жоқ, еш жерде, барлық жерде көріп шықтық. Мен де көріп шықтым, барлық жерде бар ғой, еш жерде жоқ қой, түрменің ішін барлық жерде көріп шықтым, еш жерден таппадым. Бар ғой. Енді не істейміз, қайда болуы мүмкін? Мәссаған өрмекші адамға бірдеңе болған бар ғой, точно ол қайда кетуі мүмкін? Бағана бір жерге деп шығып еді, әлі жоқ қой. Е, ма, енді не істейміз? Жігіттер, қалай болса да бүгін біз оны таппасақ болмайды. Біз өрмекші адамды тастап кете алмаймыз мына жерге. Біз бәрібір қашып кетеміз бар ғой. Осы жерден өрмекші адамды да бізге өзімізбен бірге алып кететін боламыз. Е, иә, Франклин, енді тезірек табу керек бізге. Е, иә, соны айтам, тезірек табу керек. Мә, қалай болса да табу керек бар ғой. Давай енді жігіттер, осының үстінен шығып көрейік, мынаның үстінен шығып бір. Осы үйдің үстілерін көріп шығайық, кіріш арды бар ғой. Біз осы үйдің үстін вообще көрген жоқпыз ғой. Жердің бәрін көріп шықтық, астының ішін бәрін көріп шықтық, бірақ үйдің үстін көрген жоқпыз. Давайте осының үстінен шығып көреміз қазір тезірек. Франклин, сонда осының үстінен шығып көрсек бола ма не? Иә, иә, көрсек болады. Айтпесе бізде басқа амалымыз жоқ бар ғой. Барлық жерді көріп шықтық, еш жерде жоқ. Енді охранник бізге тиіспей ма? Так, үстінен шығып кетейік тезірек. Жігіттер, болыңдар тезірек. Халық шөп, болыңдар, халық қамаңдар. Енді осының үстінен шығып бір мына үйлердің үстін бір көріп шайқа асықпай. Айтпесе басқа еш жерде жоқ. Мәссаған қайда болуы мүмкін? Е, ма. Так, жігіттер, көріңдер мына жерлерді. Мен мына жерді көріп шыққан. Франклин, еш жерден көрмей тұрмын мен өрмекші адамды. Иә, иә, мен де көрмей тұрмын, қайда екенін білмей тұрмын. Мәссаған, так мына жақты көрейік. Давайте мен телефонымды қосайын, өзімнің бар ғой. Мен камераны қосып, асықпай бір көріп жіберейін мына жерлерді, мүмкін башқа бізде. Так, мына жақынатамыз, мына жерлерде үстінде жоқ, иә. Так, мына жақта, мына жақта. Опа, мынау не, түсінбедім. Е, жігіттер, мынаны қараңдар. Е, Франклин, не көрдің? Е, өрмекші адам ұстаған ғой біреулер. Кім ұстаған, сонда түсінбедім. Е, білмеймін, мынаны қараңдар. Мәссаған, байғыз, осы жерде ұстап отырған екен ғой бұлар. Кімдер олар, полициялар? Жоқ, жоқ, полициялар емес, олар басқа адамдар. Мәссаған, базар жоқ. Е, қалай болса да құтқаруымыз керек па, оны бар ғой. Иә, иә, жүр кетіп қарайық тезірек. Жүріңдер, тезірек құтқарамыз. Мәссаған, базар жоқ. Кім болсын ұстап алатын? Е, өрмекші адамды қазір бар, айыратын боламыз. Е, ма, қалай болса да біз оны құтқаратын боламыз. Достар, мен қазір осындай жаттығуымды жасап болған соң жұмысқа баратын боламын. Яғни, достар, мен бүгін полицейский болып жұмысқа кірдім. Сондықтан мен бүгін өзімнің жақсы формамды шығарып, осылай штанганы көтеріп жұмысқа баруым керекпін. Яғни, достар, мен бүгін күшімді шығармасам қылмыскерлерді ұсталмай қалам. Сол үшін мен қылмыскерлермен жақсы төбелесу үшін осындай күшімді шығарып баруым керекпін. Э, Франклин, не жұмыс ол, сонда түсінбедім. Э, халық, білмейсіңдер ма, жігіттер, мен неге кірдім ғой полицейский болып жұмысқа. Бүгін мен сондықтан қылмыскерлердің бәрін ұстайын деп жатырмын. Сол үшін мен осындай жаттығу жасап баруым керекпін. Э, Франклин, сондай қандай полицейский ісің бе кәдімгідей? Э, иә, иә, полицейский.
жұмыскер болып кірдім. Енді мен қазір сол жұмысқа барам. Біраз уақыт жасап алайын осы жаттығымды. Мәссаған күштігіне базар жоқ, құтты болсын мәссаған. Е, бізді де апармайсың ба жұмысыңа? Е, жігіттер, ренжімеңдер, мен өзім жақындағанда кірдім, сондықтан мен осы сендерді апара алмаймын. Ол жерге өзім барып, жақсылап үйреніп алуым керекпін. Бүгін енді істеп жатқаным бір аптадай болып қалды, сол үшін мен бүгін жұмысымды жақсылап атқару керекпін. Содан кейін апарам ғой жігіттер, айнамаңдар жарай ма? А, болды, болды, түсіндіген. Жай, давай жаттығын жасай бер, мәссаған полицейге болғанға сен алмай тұрмын бар ғой. Е, мен де өзім сен алмай тұрмын. Қазір формамды киіп алған соң, содан кейін мен сол қылмыскерлердің бәрін атып өлтіруге баратын болам. Қазір жасап біткен сияқтым бар ғой. Енді осы жасағам жететін сияқты, енді барып киініп алайын. Давайте, жігіттер, сендер мені сол жерден күтіңдер. Мен қазір киімді киіп алайын да, содан кейін шығатын болам. Барып енді бүгін бас екеме барып қайтуым керек. Әйтпесе кешіксем маған не ұрсуы мүмкін. Сол үшін ұрыспау үшін мен тезірек барып қайтуым керек. Алдымен формамды киіп алайын. Мәссаған, мен қазір формамды киюім керек. Алдыңғы жолы маған сондай полицейский форма берген болатын. Мәссаған, сол форманы киіп алсам, қазір жұмысқа кіре берсем болады. Ема, маған полицейский форма қалай жарасады екен? Қазір киіп алайын тезірек. Ең соңғы ол бас киімді киіп алайын. Ал, міне киініп алдым. Мәссаған, достар, қараңыздар, маған алдыңғы жол форма беріп еді. Осындай полицейский форманы киіп алдым үстіме. Ема, шынымен де күшті жарасып тұр екен. Қой, енді мен жұмысқа барып қайтайын, жұмысымды істеп қайтайын. Так, мына жігіттерге не істесем екен? Мен достарым осы жерде тұра берсін. Мына жерде Капитан Америка мен Халк бар екен ғой, екеуі. Ал мен болсам барып жұмысымды атқарып қайтуым керекпін. Е, Франклин, ау, сен сенбе, түсінбей отырмын. Ема, полицейский екенсің ғой шынымен де. Е, Халк айттым ғой саған, мен полицейский болып кірдім деп. Мен енді барып жұмыс істеп қайтуым керекпін. Жігіттер, сендер үйде болыңдар, жарай ма? Мәссаған, бізді не апармайсың ба, не жұмысыңа не? Е, айтып тұрмын ғой, мен сендерді апара алмаймын. Жігіттер, ренжімеңдер енді. Е, Франклин, мәссаған, формам күшті екен, мен де полицейский болып жұмыс істегім келіп тұр. Е, Капитан Америка, ренжімеңдер. Жігіттер, сендерді мен пока жұмысқа алып бара алмаймын. Мен сендер осында отырып тұрыңдар, жарай ма? Мен өзім жаңа ғана кірдім ғой жұмысқа, сол үшін мен бүгін жұмыс істеп қайтуым керекпін. Үйге қарап отырыңдар, жарай ма? Халық, давайте, жігіттер, мен кеттім, ал барып жұмысымды істеп қайтайын. Бүгін мен білмеймін де қанша қылмыскерлерді ұстап қайтады екем. Е, бүгін көптеген бандиттардың көзін көрдіңше, жарай ма? Е, е, түсіндім, түсіндім. Халық, бүгін мен енді көп қылмыскерлерді ұстауға тырысып көретін боламын. Бүгін бәрін ұстап мен түрмеге тығатын сияқтымын, барып қайтайынше. Давайте, жігіттер, қош болыңдар, мен кеттім, ал барып жұмысыма барып қайтайын. Мәссаған, енді мен осындай форма киіп алдым үстіме. Содан кейін кеше маған осындай машина берген болатын. Қараңыздар, достар, ема, маған осындай полицейский Lamborghini көлікті берді. Енді осы көлікке отырып жұмысыма барып көріп қайтайын, жұмысымда не болып жатқанын. Мәссаған, бүгін менің енді істеп жатқаныма бір аптадай болып қалды. Сондықтан осындай көлікті берді. Өзіме формада күшті форма екен, базар жоқ, полицейский болған өзіме ұнап тұр ғой. Енді барып қазір қылмыскерлердің бәрін ұстап қайтайын. Қой, көлігіме отырып алайын да, енді өзімнің жұмысым жағыма қарай газды басып тезірек кетіп қалайын. Әйтпесе қазір бастығыма кешігіп баратын болсам, мені ұрсуы мүмкін. Сондықтан газды басып сол жұмысыма тезірек жетіп алайын. Мәссаған, енді мынандай Lamborghini мен тез жетіп аламын деп ойлаймын. Өйткені мынау Lamborghini мәссаған шынымен де қатты барады бар ғой, қатты жүреді бар ғой. Сондықтан осы газды басамыз да тезірек өзімнің полицейскийдің андай зданиясына барып олар не істеп жатқанын көріп қайтайын бастығыма. Мәссаған, маған бәрі жолын ашып беріп жатыр. Өйткені полицейский болғаным қандай күшті екен. Мәссаған, үйіме так осындай сигналды қосып жібереміз. Жігіттер, жолда босатыңдар, полицейский келеді, көріңдер ма? Шығыңдар, шығыңдар, мен өтіп кетуім керекпін, мен полицейскиймін. Так, болды. Мәссаған, бәрі маған жолын беріп жатыр ғой, шынымен де күшті екен полицейский болған. Так, енді барып көреміз, қазір бүгін қандай қылмыскерлер түседі екен, шынымен де бар ғой. Үйіме қазір полицейский барып қайтайық та, содан кейін бастығым не деп айтады екен, соны көріп қайтайық. Полицейский жерге де жақындап қалдым, өзімнің жұмыс істейтін жеріме келіп қалдым. Так, е, мыналар не істеп тұр, түсінбедім, маған жол бергісі келмей ма? Үйіме полицейскийлер жол беру керек қой сразу. Так, қой, мен тезірек өтіп кетейін, жігіттер не істеп жатқан екен, бәрі келіп апты ғой жұмысқа, е. Бірақ та мен өз уақытында келген сияқтымын, е, мен әлі кешіккен жоқпын деймін. Так, қой, кеттім, барып көріп қайтайын, жігіттер не істеп жатқанын. Мәссаған, мына жердегі ең керемет көлік менікі екен ғой, базар жоқ, осы ең тез жүретін көліктердің бірі бар ғой. Өйткені мен бүгін қылмыскерлерді осылай тез артынан барып ұстап алатын болам, сондықтан осындай мықты машина маған берді. Қой, барып көріп қайтайын, жігіттер не істеп жатқан екен. Мынау менің жұмысымдағы жігіттер ғой. Жұмысқа бүгін мен ерте келіп қалған сияқтымын, шынымен де ғой, әлі кім берген, а мына жерде мынау бар екен ғой. Е, қалайсыңдар, не істеп жатсыңдар? Жігіттер, жұмыстар қалай болып жатыр? Бәрі қайда? Бәрі келген жоқ па не? Е, Франклин, бүгін сен ерте келіпсің ғой жұмысқа. Е, е, енді келеді жігіттер қазір. Басеке келді ба? Біздің басекеміз тұр ма өзінің кабинетінде? Е, басекеміз, е, өзінің кабинетінде ғой. Барып жұмысыңды атқара бер, бара бер. Бүгін қандай бұйрық береді екен бізге? Білмеймін, бүгін не береді екен, бүгін тағы қандай қылмыскерлер түседі екен. Жарайды, енді давай, мен кеттім, жұмыстың ішіне барып көріп қайтайын. Бүгін шынымен де қандай бұйрық береді екен бізге, бар ғой. Ал кеттік, ал барып көріп қайтайық. Мәссаған, біздің жұмысымыз шынымен де күшті екен. Аңғарыңыздар, достар, мына жерде бізде осындай жерде полицияға кірген жерде жазылып кетемін мына жерге. Бүгін жұмысқа мен келдім, осы ол үшін мен жазылып кетейін деп ручканы аламыз. Так, мен жазып жібердім Франклинмін деп. Енді ары қарай бара берсем болады. Мына жақтарда бізде мынандай мылтықтар сұратын тұратын жер бар. Осы жерде бізге мылтықтарды береді. Мына жерде мылтықтар бар, осындай көптеген. Енді мен мылтығымды алып алдым, сондықтан мен қазір сразу бастығыма барып кете берсем болады. Ал мына жақта болса бізде түрме бар, түрмеге барып біз неше түрлі қылмыскерлерді қамаймыз. Ал енді басекеме барып кетейін. Так, басекем не істеп жатқан екен? Ассалаумағалейкум, басеке, қалыңыз қалай, не істеп жатсыз? Уағалейкум ассалам, Франклин, жұмысқа ерте келдің ғой бүгін, красавчик. Е, е, басеке, мен жұмысымды атқарайын деп ерте келгенмін ғой бүгін. В общем, не істейміз бүгін, қандай қылмыскерлерді ұстаймыз бүгін? Мен көптеген андай мықты-мықты қылмыскерлерді ұстаймын ба? Е, Франклин, бүгін қылмыскерлерді ұстамаймыз. Бүгін андай кабинетте документтерді
отыру керек. Документтерди толтуру керек дейсиз ба не? Саган байсеге мен бүгүн жаттоо жасап күчтөп келдим негизинде андай кылмышкерлерди устайын ба деп. Бүгүн устамайсың, эртең устайсың жарай ма? Бар документтерди толтура бер. Ай-ай-ай, түшүндүм, болду, болду. Рахмат энди, кеттим ал. Так, кеттик энди. Бүгүн андай документтерди толтуру керек дейм а, эчи барып тезирек жазып кетем бирок кандай документти толтуру керек экен? Эма, мага кызык болуп турат. Мен бүгүн кылмышкерлерди устайын ба деп жаттоо жасап келсем, жарай дегенче мен өзүмдүн кабинетиме кирип алайын да. Содан кийин ошол жерде отуруп документтердин баарын толтурайын коём. Мына баарын толтуруп туруу керек ба? Эме, мына жерде көп деген документтерди калдырып кетти мага, э? Жарай дегенче ошолордун баарын жазып тастайын тезирек. Капитан Америка үйдө жатып ишимиз пысып кетти го, эмне истейбиз деп барып. Халк давай анан Франклинге алып көрүп кадек, ошо шынымен де полицейский жумуш жасап отурман, мен жерде сыйна алмай турмун го. Мага да кызык болуп турат, полицейский жумушка келген машин менде сонда не? Жумушуна барып кичине прикол устап кандай прикол түшүнбөдүм капитан Америка. Онун жумушуна барып кичине андай шумдар көтөрөйк, сол кезде бизди ыстайм экен, алде ыстабайм экен көрөйк да, ал бизге тийишпейт жер, биз онун досубуз го. Негизинен дурус айтасың, ал бизге тийишпейт давай кеттик энче барып кичине шуулап кетейик э. Бизге ал тийишпейт, Франклин биздин досубуз го, кеттик э давай тезирээк. Давай давай кеттик энди, бир машина алып ал мына жерден. Ал Франклин, азыр сенин жумушуңа барып көрүп кетейик. Жумушуң кандай экен? Мая саман кызыктуу отур, азыр жумушуңа барып саган прикол устап кайтатын болабыз. Мына көлүктү устап ал давай. Кез капитан Америка күтөтүр, мына көлүккө отуруп алабыз да содан кийин. Батек, давай, давай, босат бере, бізге іштен етпейді, біздің досымыз полицейский, бізді құтқарады ол. Так, давай, давай, бол капитан Америка отыр кеттік әнші. Давай, давай, кеттік әзді бас, әнші, халық тезірек бар Франклинді көріп, батек, Франклин не істеп жатқан екен, жұмысында қылмыскерлермен төбелесіп жатыр ма, әлде қалай бізді күтіп отыр ма екен? Білмеймін, бізді күтіп жатқан шығар ол, қазір барған соң жұмысына барып көремін, сол қалай жұмыс істеген бар ғой, маған өзіме де қызықты болып тұр. Айтып тұрмын ғой, бізге бірақ та іштен етпейді, біздің досымыз полицейский болған қандай күшті, енді бізді ешкім ұстамайтын болады. Мына қалада біз өзіміз білгеніміз істейміз енді, бізді енді Франклин құтқарады. Әрине бізді Франклин құтқарады, өйткені ол біздің досымыз ғой. Давай кеттік енді жұмысынан көріп қайтайық, жұмысы шынымен де не болып жатқан екен. Мә саған маған қызықты болып тұр, полицейге жұмыс жасаған. Ал капитан Америка, біз міне Франклиннің жұмыс жасайтын жеріне келген сияқтымыз. Осы жерде ма? Давай енші барып көрейік, Франклин қайда екен? Оның көлігі қайда? Мына жерде бағана бір күшті көлікке отырып еді, жоқ қой, кетіп қалған сияқты ғой. Давай енші шақырайық ол Франклинді. Қалай шақырамыз? Ішіне кіргізе ма бізді? Бізді кіргізбейтін сияқты ол жерге. Білмеймін, қазір көрейік ал. Так, Франклин, Франклин қайдасың? Франклин? Франклин шынымен де жоқ сияқты. Давай енші көзің құртекна полицейскийлердің бәрін сол кезде келетін жер Франклин. Солай ойлайсың ба не? Давай енші так қолымызға алып алайық та, содан алармен жарты дегенше. Мә саған керек болса Франклин, кел тезірек, бізді құтқар, бізді ұста давай. Мә саған Франклин. Халкы абайлайы, мына жерде полициялар келе жаткан сыякты. Вайымдамай, капитан Америка бизди эч ким ыстамайт, бизге Франклин көмөктөшөт. Франклин, кел тез, Франклин, мә саган керек болса көлүктөрдүн баарын жатып жатсайбыз осылай. Мә саган, мә керек болса. Эма база жокна, көзүң курттуң бо бәриңе. Давай, давай, халк, ат тезүк, ат, ат. Мине атып атырмын, атып атырмын, жигиттер, мә силер керек болса, эма полицейскийлердин баарын көзүң куртуп атырмын, мә саган. Франклин, кайдасың? Кел тезирек, Франклин. Франклин келген жок, башка жакта сыякты го. Нангада, нангада, жигиттер атып атырмын, мә саган керек болса, мә көлүктөрдүн кошу жазып жүрөм. Эма мына жерде полициялардын баары келди, бирок да Франклин келген жок, эле түшүнбөдүм, э? Франклин, кайдасың? Франклин. Франклин эле келген. Жатын бир төрөтүн жазып жүрүн осылай. Болду, көзүң курткан сыяктымыз э. Калган не истейбиз э? Болду, каштык э, тезирээк кетип калайык, мына жерде полициялар көбөйүп кетти го дейм. Франклин келген жок эле. Келген жок ба не? Жарайды, каштык, давай, давай, болду, тезирээк менин артымдан жүр. Мен саган полицейскийлер көбөйүп кетти чынымен де. Кашып кетейик, ана көлүккө отурайык. Токта, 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 токта дейм. Мен саган көлүгүн бермейт го бизге эчкиме. Мына көлүккө отур, мына көлүккө. Так, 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 давай, давай, мына көлүккө отурабыз, мына көлүккө. Так, кайда, кайда кетти? Мына көлүккө отурайык, мына мен. Давай, давай, кел, касыма отур, касыма отур. Капитан Америка, бол, бол, тезирээк. Франклин кайда? Көрмөдүң бе сен? Франклин көрмөдүм. Давай, давай, бол, кетип кетип тезирээк кашып келейик мына жерден. Мен саган полициялар көбөйүп кетти чынымен де. Франклин келе ма деп өтүп әлі келген жок го. Франклин башка жакта жумуш иштеп аткан жакта го дейм э. Сону айтып турмун, давай каштыга тезирээк үйүбүзгө кетип калайык, мына полициялар көбөйүп кетти чынымен де. Мә саган керек болсо үйгө барып тыгылайык, айтпесе бизди ыстап алатын сыякты. Әйтеуір дегенде қашып кеттік қой. Мә саған полицейский барып шулатып едік, аттасады бізді, бірақ та бізді ұстамаған дұрыс болды. Сонымен де Франклин қайда? Франклин таппай қалдық қой біз. Білмеймін мен Франклин қайда екен. Давай үйге кіріп отырайық, болды, қой құрсын. Қазір тағы бізді ұстап алса, тағы бізді құтқармайтын сияқты ешкім. Міндеге, міндеге, бірақ та Франклин бізге көмектеседі деп ойлаймын, бар ғой. Енді осыны күте тұрайық енді. Тамақ ішіп келдім әйтеуір дегенде, енді барып жұмысымды жалғастыра берейін. Мә саған мына жерде не болған е? Жігіттер мына жердің бәрін бірдеңе мусор шашылып жатыр ма? Түсінбедім. Мына жерде бәрі тыныш па екен? Қой, мен жұмысымды барып жалғастыра берейін. Бастығым не істеп жатқан екен? Барып басекеме бірдеңе хабарласып қайту керек еді. Барып қандай бұйрық бер екен? Тағы да бар ғой. Франклин, Франклин. Бастығыма мен шақырып жатқан түсінбедім. Так, барып қайтайын, не істеп жатқан? Бастығыма бірдеңе болған сияқты ғой. Басеке не болып қалды? Франклин, бер кел тезірек, берге, берге. Басеке не болып қалды? Сен жаңа сен жоқ кезде біздің полицейский жерге шабуыл жасады. Шабуыл жасады? Кім жасады? Айтыңыз маған тезірек, ұстайын мен қазір барып. Олар сенің достарың екен ғой. Халық пен капитан Американы танисың ба? Халық пен капитан Америка? Мәссаған, менің достарым. Олар шабуыл жасау мүмкін емес қой, олар онлайн жасамайды. Қара ана телевизорды қара, мен саған көрсетемін, записті көрдің ба?
Қайсы көрек ал? Міне қайсы қосып берем, мына жерде олар қалай бізге шабуыл жасаған көресің, міне көрдің бе? Мә, соған пуаздар жоқ. Ема халық сонда осылай бәрін қиратқан ба не? Мә, болды болды, түсіндім аға, енді не істеймін мен? Оларды түрмеге тықпасақ болмайды, Франклин, барып тездік алып кел оларды. Мә, соған бас екен, мен олар менің достарым еді, мен оларды түрмеге қамалмаймын, бірақ та оларға бір кешірім берсек бола ма бір рет? Енді олар бірінші істеп тұр ғой солай, енді қайталамайтын сияқты олар. Жарайды, жарайды, сенің досың болған соң енді бір рет кешіреміз, бірақ та сонда да алып кел оларды менің алдыма, жарай ма? Мен олармен жақсылап сөйлесем. А, болды болды, түсіндім. Оларды точно кешіресіз қой? Иә, кешірем, кешірем оларды бірінші рет жасаған соң. Давай алып кел тезірек. Иә, түсіндім, түсіндім, болды болды. Мәссаған мына жерде халық пен Капитан Америка не істеп жүр? Бәрін шулатып, мына жердің бәрін қиратқан ғой. Мәссаған бәрін бышын шығарып тастаған. Енді мен басекемен сөйлескен дұрыс болды бар ғой. Енді оны кешіретін шығар, барып қазірден тезірек алып келейін. Әйтпесе алып келмесем оларды кешірмейді. Сол үшін мен оларды барып көріп қайтайын. Мәссаған олар осылай жасайды деп ойлаған жоқ мүлдем бар ғой. Ема, менің жұмыс жасайтын жеріме кеп бәрін бышын шығарып тастаған ғой. Сонда олар мені іздеген ба не? Түсінбедім мәссаған. Қазір барып оларды ұстап алайын да апарып берейін басекеме. Олармен жақсылап сөйлессін. Содан кейін оларды жіберетін шығар енді. Қазір олармен сөйлеспесем болмайтын сияқты ғой. Кеттім тезірек барып ұстап алайын оларды үйге барып. Әйтеуір дегенде үйге жетіп қалдым. Олар үйде ме екен? Әлде басқа жаққа кетіп қалды ма екен? Үйге қашып кеткен шығар. Олар басқа қайда қашады? Соны түсінбедім бар ғой. Енді қазір барып көрейін. Үйде ме екен? Әлде қайда кетіп қалған екен? Қайдасыңдар, халық, Капитан Америка? Франклин, не істеп жүрсің? Қайда болдың? Мен жұмыста болдым. Сендер не істеп жүрсіңдер? Бәрін шулатып, бәрін бышын шығарып тастапсыңдар ғой. Қайдағы шулатқан? Біз ештеңе жасаған жоқпыз. Біз үйде отырдық қой сені күтіп. Өтірік айтпаңдар, мынау үсті басың неге онда қаңқам болды? Кім атты сені? Мен ешкім атқан жоқ, біз Капитан Америка екеуміз үйде ойнап жатырмыз, өз өзімізбен бірге. Жігіттер, маған басекем жаңа камерадан көрсетті, сендер қалай бәрін шулатқан бар ғой. Енді мен сендерді апаруым керекпін, сендерді кешіреді енді. Мен олармен сөйлестім жақсылап, бірақ та сендермен сөйлесу керек олар. Сол үшін мен сендерді өзімнің басекеме апарамын, жарай ма? Мәссаған, Франклин, ренжіме, біз солай әдейілеп жасағанбыз сені қалжыңдап. Қалжыңдап бәрін бытшын шығарасыңдар ғой, жігіттер. Болды, мен қазір звондайын бар ғой, қазір полицияға звондап болған соң сендерді өшім алып кету керек. Қазір мен мына жерден көлік шақырайын сендерді отырғызу үшін. Так, мен полицейге звондап қойын. Полицейский алған сияқты бар ғой. Алло, полицейскийлер, маған көлік жіберіңдер, көлік жіберіңдер. Мына екеуін ұстап алдым, қазір апаратын боламын. Давайте, жігіттер, болды, болды, все. Так, жігіттер, болды, жүріңдер менің артымнан. Қазір сендерді көлікке салып аламын да, содан кейін апарып берейін басекеме. Олар сендермен жақсылап сөйлесетін болды. Әйтпесе сөйлеспесе сендер тағы да қайталайсыңдар бар ғой. Енді мен олармен сөйлесіп қойдым, сендерді кешіремін деп айтты. Сондықтан енді бәрібір апару керек болып тұр. Енді қазір күтейік, олар қазір көлік әкеліп берген соң, содан кейін сол көлікке сендерді салып алып апару керек болып тұр. Так, көлікті әкеліп тастадым ба? Міне, уже көлікті әкеліп тастады. Енді мен көлікке отырайын да, сендерді салып алайын. Болыңдар, отырыңдар, жігіттер, болыңдар тезірек. Франклин, бізді точно қамамай ма олар? Жоқ, қамамайды. Уайымдамаңдар, сендерді жай ғана сөйлеседі, мен бағана сөйлесіп бердім басекемен. Давай кет дегенді тезірек барып сендерді апарып тастайын, әйтпесе сендер қазір тағы да шулайсыңдар бар ғой. Сондықтан сендермен жақсылап сөйлеспесе болмайтын сияқты. Бірақ та енді сендердің істегендерің дұрыс болмады, өйткені сендер полицейский машинаның бәрін сындырып жарып тастапсыңдар ғой. Мәссаған, бүткіл көліктердің бәрін жарып тастапсыңдар. Сендерді бірақ та кешірем деп айтқаным үшін рахмет айтыңдар, жігіттер. Ой, кет дегенді барып сөйлесіп қайтайық. Әйтеуір дегенде келіп қалдық. Давайте, жігіттер, тезірек түсіндер енді менің артымнан жүріңдер, жарай ма? Қазір сендерді басекеге апарып көрсетемін мен. Мен оған сөз беріп қойғанмын, сендерді алып келемін деп. Болыңдар, жүріңдер, әйтпесе сендерді әкелмесемдер түрмеге қамап тастайды. Сол үшін мен барып сендерді кіргізіп тастайын, сендермен сөйлесетін болады. Жүріңдер, жігіттер, тезірек. Франклин, болды болды, түсіндігенше қайда ол, қайда? Мына жаққа кіріңдер, болыңдар тезірек. Қай жерге кіру керек, Франклин? Осында жүріңдер, жүріңдер, жігіттер, мына жаққа кіріңдер. Қазір басекемен бір сөйлесесіңдер. Басеке, міне алып келдім сізге айтқандай. Осы екеуі істеген екен. Франклин, жарайсың. Жігіттер, сендер не істеп жүрсіңдер? Бәрін қиратып бергендер, бәрі сендермен сөйлесем. Полицейский мырза, кешіріңіз, бізді енді қайталамаймыз олай. Сендер енді қайталасаң да түрмеге қамайтын болам, бірақ та мен сендермен сөйлесем керекпін. Болды, Франклин, сен шыға берсең болады. Иә, болды, болды. Басеке, сөйлесе беріңіздер. Мына екеуімен жақсылап сөйлесіңіз, енді олар қайталамайтын болсын. Мәссаған, болды, сөйлесе берсін. Мен оларды әкеліп тастадым, енді олар қайталамайтын сияқты бар ғой. Енді мен барып ары қарай өзімнің жұмыстарымды істеп қайта берейін. Барып тағы да басқа қылмыскерлерді ұстауым керекпін. Сондықтан мен мына көлігіме отырайын да, барып екінші басқа қылмыскерлердің бәрін осы жерге алып келейін. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Лайктарыңызды басып арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астында қызыл подписка кнопкасының үстінен басып арнаға жазылып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.